Бүлүү улууһун Дьөккөнүгэр үүт ас бородууксуйатын оҥорон таһаарар собуот аһылынна. Тэрилтэ кыамтатынан күҥҥэ 500 литрэ үүтү астаан таһаарар, нэһилиэнньэҕэ сыыры кытта бэлэмнээн тарҕаталлар. Саҥа собуот үлэтин туһунан Захар Батусов сырдатар. Молокон диэн кыра кымтылаах модульнай үүт собуоттарын оҥорор тэрилтэ Саха сирэ бастакы собуотун Бүлүү улууһун Дьөккөнүгэр арыйда. Былырыын саас аҕалыллыбыт собуоту Москваттан кэлэн Молокон компания директора Дмитрий Скляренко таҥан бастакы бородууксуйатын оҥорон таһаарда. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ мустубут дьону дьоккоттор сахалыы сиэри-туому тутуһан, арчылаан алҕаан көрүстүлэр. Бу собуот кымтата сууккаҕа 500 лиитэрэ үүтү астыыр, араас үрүҥ ас көрүҥнэрин оҥорон таһаарар эбит. Ол курдук икки аҥаар бырыһыаннаах үүт, сүүрбэ бырыһыаннаах сүөгэй, кефир, ряженка, творог, арыы, адыгейскай сыыр. Бородууксуйа барыта пять упаковкалаах буолуоҕа. Дьоккуҥҥа бу муодунай собуот олохтоох Уйгу СХПК үлэлэтиэ. Биирдилээн ыаллар уонна крестьянскай хаһаайыстыбалар бу собуокка үүттэрин туттарыахтара. Молочный модульный цех завод диэн, молокон диэн. Ити барыта Москваҕа таҥыллыбыта, молокон компания талбыта, таҥмыта уонна кэлэн бу манна туруорда. Бу үөрүүлээх арыйыы кэнниттэн молокон компания үлэтин кытта билсиһии буолла. Манна улуус нэһилиэктэриттэн эрэ буолбакка, Сунтаартан улахан делегация кэлэн кытынна. Бүлүү улууһун нэһилиэктэрэ бары ынах сүөһүнү иитэллэр. Саҥа ирдэбил быһыытынан үүтү туттарыы, астааһын ирдэбилэ улаатан иһэр. Онон маннык дьаһамыр модульнай үүт собуоттара лаппа табыгастаах буолуоһуктар диэн көрдүбүт. Холобура бу Дьоккуҥҥа туруоруллубут собуот аҕалыылыын, таҥыылыын 3 124 тыһыынча солкуобайга турда. Дьөккөн нэһилиэгин үүт туттарааччылара уонна манна икки улахан бааһынай хаһайыстыба баар. Ол улахан бааһынай хаһайыстыба үүтүн бэйэбит тутаммыт, бэйэбит үүппүтүн астааммыт, үөллээммит нэһилиэнньэбитигэр, бэйэбит олохтоох нэһилиэнньэҕэ, ону таһынан ыаллыы сытар нэһилиэктэрбитигэр Бүлүү куоракка Кыһыл Сыырга киллэриэхпитин баҕарабыт. Оҥоһуллубут продукцияны Кыһыл Сыыр, Хампа, Бүлүү куоратын олохтоохторо хамаҕатык ылыахтара. Захар Батусов, Николай Солдатов, Юрий Рожин, Иннокентий Колесов, Саха телевидениетэ, Бүлүү.